Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Сюрес ке луиз, гурт но улоз. Таӵе осконэн улэ Улын но Шор Кечёл гуртъёсысь калык. Соин ик гурт администрациын сюрес ужпумез туж чакласа возё. Ижысь калыкъёслэн эшъяськон юртсылы 10 ар. Нырысетӥ юбилейзэс адӟыто татын шулдыръяськонэн ӧз пусъе, кенешон ӝӧк сьӧры люкаськылӥзы. Туннэысен Ижкарысь кун цирк нырысетӥ классэ мынэмъёс понна ужа. Нуналаз куинь пол артистъёс представлениоссэс возьматозы. Табере радызъя. Сюрес ке луиз, гурт но улоз. Таӵе осконэн улэ Пичи Пурга ёросысь Улын но Шор Кечёл гуртъёсысь калык. Соин ик гурт администрациын сюрес ужпумез туж чакласа возё. Но ваньмыз малпанъя уг луы. Огез шумпоттэ но, гуртоосты бырем сюресъёсты ӵошкатӥзы, тани-тани тужгес но нӧд интыез векчи изъёсын шобыртозы. Кечёл муниципал кылдытэтлы сюресъёсты возьыны элькун коньдэт 800 сюрс манет висъя. Со пӧлысь 500 сюрсэз толалтэ сюрес утялтыны кошке, кылемез гужем бере. Но та коньдон вань 25 иськем пала сюресъёсты тупатъяны-сузяны уг тырмы. Муниципал кылдытэтлэн тӧроез вера: ӝожтӥськонъёс трос вуо, гуртоос понна сюрес одӥгез валтӥсь ужпум. Тужгес но нылпиос понна сюлмасько, покчиос школае мыно дэриез коласа. Нылпиослы школае ветлыны секыт ук, дэритӥ ветло. А ульчатӥ мыныны ке, милям доток кузь ульчамы. Отӥ нюкетӥ тӥни алама милям сюресмы. Нюкез лэсьтыны кулэ вал, отын болото-а, мар-а, мар ке но кисьтаса но уг лу. Туннэ милям самое главное сюрес, толалтэзэ но, сӥзьылзэ но сюрес милям. Потому что вань гурт пинал калык сьӧрло ужаны ветлэ. А сюрес ке ӧз лу, кытчы потод? Улын Кечёл гуртын та нуналъёсы сюресъёсты грейдерен шонеръязы. Гуртоос верало, арлы кык пол ке но таӵе техника ортчиз ке вал, сюресъёслэн ӟечлыксы ӧй бырысал. Ужась техника Кияса ёросысь ваемын. Но ӵемысь калык ас кужыменыз басьтӥське ульчаосты тупатыны. Туэ тани Валлён гуртын, Школьной ульчаын, асьсэ уксёен тазьы люкаськыса, асьсэ техникаосын щебень басьтӥзы, нуллӥзы, отын 300 метр пала сюрес лэсьтэмын. Та тымет Шор Кечёл гуртэз кыклы люке. Машинаослы потан сюрес сӥзьыл но тулыс дэрие ыше. Тылпу кысӥсь но ӝог эмъюрттэт сётӥсь машинаослы ветлыны шуг луэ. Татчы лэсьтом площадка для забора воды пожарной машиналы, чтоб со котьку толалтэ но, тулыс но, гужем но, сӥзьыл но котьку пырыны мед быгатоз вулы. Сюрес лэсьтӥм ке, щебёночный уже котьку пырыны луоз. Ну и татын как бы площадка мед луоз котырткыны машиналы. Гуртоос чидатэк витё ни ужъёслэсь быдэсмемзэ. Соин ӵош малпасько, кыӵе сюресъёсты тупатоно луоз вуонояз арын. Елена Егорова, Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. 75 процент палаез ю бусыос утялтэмын туннэ нуналлы Удмуртиын. Кеносъёсы 510 сюрс тонналэсь ятыр ю-тысь кисьтэмын. Мимален та вакытэныз ӵошатыса, со 100 сюрс тонналы ятыргес. Лыдпус ог ласянь шумпоттэ, нош мукет ласянь сюлмаськон кылдытэ. Ю-тысез вузан дунъёс усё. Соин валче гуртоос переработкаез азинтон сярысь малпаськоно луо. Куд-ог бадӟым гурт предприятиос, кылсярысь, нянь пужон борды басьтӥськизы ини. Пичи Пурга ёросын югдурысь потон сюрес огазеяськонъёс пыр адӟо. Кӧня ке возёсъёс валче кариськыса переработкая бадӟым предприятие усьтыны быгатысалзы. Может быть, комбикормовый завод кыӵе ке но кулэ дыр районэ шуыса, чтобы со мед закупать кароз сельхозпредприятиослэсь. И соослы ик дунтэмгес дунэн тӥни та комбикормез сётыса, пудо-животэз сюдыны мед быгатомы шуыса. Озьы и йӧл но умойгес кыскыны быгатом. В общем, в целом со тӥни сыӵе комплексный подход. Нош Можга ёросысь «Родина» эштосын 400 йырлы выль скал гид пуктонзэс азьланьто. Ужъёс нокыӵе кредитъёстэк, асьсэ коньдонэнызы мыно. Ваньмыз ӧвӧлэз 40 миллионлэсь трос уксё кошкиз ини, но эштосын оско со коньдонэз субсидий чотын берыктыны луоз шуыса. Йӧл кыскон элькунысьтымы хозяйствоосын валтӥсез удыс бере, интыын сылыны уг луы. Али «Родинаын» йӧлзы 20 манет котыр усе. 25 манетозь будысал ке, уката но умой луысал, шуэ гурт возёслэн тӧроез Пётр Санников. Дунъёс усьыны кутскон азьын татын йӧлзэс 29 манетэн вузало ни вал. Нош али йӧллэн дуныз табыш бордын шӧдӥськоз шуыса, возёсын ваньзэ шыръяно луэ. Асьме затратаез куштыны выриськом, конечно, лыдӟиськом везде, чтоб экономить карыны, техника умойгес современной басьтыны. Ну и, конечно, тӥни та гид пуктӥськом, со ведь без привязанности содержания, татын тоже конечном итоге луоз экономия, дояркаослэн нагрузка намного больше луоз, мар-а, доение залын кыскыны и ваньмыз со, вот мынэ техника, выль оборудование басьтыса, вот сыӵе озьы пӧзьтӥськом себестоимость вань продукциосмылэсь. Ижысь калыкъёслэн эшъяськон юртсылы 10 ар. Нырысетӥ юбилейзэс татын шулдыръяськыса ӧз ортчытэ, кенешон ӝӧк сьӧры люкаськылӥзы. Вераськизы быдэстэм ужъёс сярысь, тросгес азьпал ужпумъёс пумысен, нош соос татын туж трос но бадӟымесь. Шаерысь 36 выжы калыкъёс одӥг липет улын. Соосты туннэ огазея Ижкарысь Эшъяськон юрт. Со йӧскалык политикая элькун министерство борды улын кылдытэмын, юри пӧртэм выжы калыкъёсты огазеян эшлыко кусыпъёс юнматон понна. Бадӟым ужлы кутскон сётэмын вал 10 ар талэсь азьло. Соку быдэс Россиын таӵе юрт нырысетӥез луиз. Туж трос регионъёсыз тӥни та модель басьтӥзы, соос сыӵе ик кылдытозы пӧртэм центръёс, калык куспо центръёс, йӧскалык центръёс. Нош и кытын ке но нош ик, кызьы, кылдо выль эшъяськон юртъёс. Ми со понна туж шумпотӥськом. Туннэ вераны луоз, татын вордӥсько но улонэ пыӵало бадӟымесь проектъёс. Соос шаерамы гинэ уг вӧлмо, татын кылдэм форматъёсъя ужало мукет улосвылъёсын. Пусйыны луоз егитъёслы сӥзем дышетскон сессиез. Туэ коньывуонэ со витетӥзэ радъяськоз. Татын пӧртэм ёросъёсысь но пӧртэм улосвылъёсысь егитъёс дышетско гожъян асьсэлэсь проектъёссэс, нырысь ик кудъёсыз герӟаськемын ӵапак калык куспо темаен, но бадӟым, Россилэсь бадӟым праздникъёссэ пусъёнэн герӟаськем акциос пӧртэм малпало соос. Вераны луоз берлоез сярысь. Флаглэсь нуналзэ пусйизы быдэс кунын, нош со проект кылдӥз ӵапак татын, Эшъяськон юртын. Проектъёсъя ужан ӧрез Эшъяськон юртын куинетӥ арзэ нуо. Вань вормонъёс, вань мар бордын ужаны, шуэ юртлэн кивалтӥсез Татьяна Баталова. Будущее Дома дружбы народов, естественно, в развитии национально-культурных объединений, в партнёрстве со всеми структурами, но ещё очень важно в том, какие люди будут работать в Доме дружбы народов. Сегодня это замечательные специалисты, это люди, которые обладают обширнейшими знаниями. Ватсалом на. Йӧскалык огазеяськонъёс татын ужрадъёссэс ортчытъяло. Вылӥ дышетсконъёсысь, мукет кунъёсысь вуэм студентъёс асьме лулчеберетэн, сям-йылолъёсын татын тодматско. Анай кылъёсын герӟаськем ужпумъёс татын сэртто-пертчо. Пӧртэм интыосын йӧскалык кусыпъёсты татын чаклало. Светлана Добрякова, Оксана Худякова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош муниципал кылдытэтъёсын егитъёслэсь парламентъёссылэсь ужзэс рос-прос радъян егитъёслэн Кун Кенеш бордын ужась парламентсылэн одӥгез быдэстоно ужпумез. Со сярысь вераськон мынӥз туннэ парламентлэн кыкетӥ сессияз. Егит азьветлӥсьёс ёросъёсысь но каръёсысь эшъёсынызы кусыпъёссэс юнматыны малпало. Та дыре Удмуртиын егитъёсын ужан политикая концепция кылдытӥське. Егит парламентариосын пумиськонъёсын чузъяськем дэмланъёссы отчы пыртыны ӵектозы. Туннэ сессиын егитъёслэн парламентсылэн ужан радлыкез но юнматэмын. Соя нимысьтыз саклык висъяськоз кат кылдытъян но ӵектосъёс бордын ужанлы. Ньылетӥ созыв али гинэ ужаны кутскиз ай, но куд-ог тунсыко ӵектосъёс вань ини, шуом, машинаосты пуктылон интыос но егит тодос удыслы юрттэт сётон сярысь. Туннэысен 10-тӥ куарусёнозь Ижкарысь кун цирк ужа нырысетӥ классэ мынэмъёс понна. Нуналаз куинь пол артистъёс представленизэс возьматозы. 20 сюрслэсь трос пиналъёс учкозы сое. Тани 15-тӥ арзэ ини сыӵе кузьым покчиослы лэсьтэ элькун кивалтэт. 1 час но 5 минут кыстӥськись возьматонэз усьто Ижкарысь цирк студиын дышетскись пиналъёс. Соос 40 кузя. Вераны кулэ, покчи артистъёс пӧлын туэ нырысетӥ классэ мынэмъёс но вань. Соослэн дышетскон арзы цирк аренаысен кутскиз, нош таосызлэн, ёросъёсысь но каръёсысь вуэм огъёсызлэн, учкись залысен. Куд-огез соос пӧлысь нырысьсэ цирке вуизы, соин ик соос понна маскаръяськисьёс, омыр гимнастъёс, пӧйшуръёс — бадӟым кузьым. Ижкар цирклэн аренаяз тыршо Россиысь кун циркысь артистъёс. Это уникальная традиция, такой нет ни в других субъектах, ни в других областях. Это добрая традиция, и вот эти эмоции, которые испытывают первоклассники, ни за что не купишь, ничем не измеришь. Это достаточно затратная статья для бюджета, это логистика, детей привозят, их кормят. Но это такие вещи, которые правильно заложены, и задача не только их сохранять и поддерживать, но и в том, чтобы таких традиций на будущее было больше. Нош 10-тӥ но 13-тӥ куарусёнэ Ижкаре Удмуртиысь но Россиысь дано тренерез Виктор Кузнецовез буре вайыса следж-хоккеен шудонъя Россия ӵошатсконъёс луозы. Ӵапак ар талэсь азьло со улонысь кошкиз. Тренерез буре вайон ӵошатсконъёсы шаерамы кунысь тужгес кужмо командаос вуозы. Ӵапак Виктор Кузнецов нырысетӥез, кин следж-хоккеез Россие вуттӥз. Туннэ нуналын та амал сизьым улосъёсын азинске. Вераны луоз спортлэн мукет амалъёсыз сярысь но. Виктор Кузнецов трос кужымзэ но визьзэ сётӥз сӧсыр луэм адямиосты бадӟым спортозь ӝутыны. Со адямиез бичаз, кӧня милям Удмуртия, клуб «Удмуртия», следж-хоккейной команда вуиз, лыжникъёс милям, велосипедистъёс, вот али лыктӥзы Арслан Гильмутдинов и Пудов Сергей, лыктӥзы тоже вот благодаря Виктору Николаевичу, соос потӥзы на уровень чемпионства. Нош валлэсь кылчин нуналзэ пусъёзы матысь кӧснуналэ уваос. Ужрад ортчоз Булай муниципал кылдытэтлэн инты вылаз. Таӵе фестиваль нырысетӥез ёросын, со радъяське событийный туризмез паськытатон улсын. Кырӟанъёс, хороводъёс и ваньмыз со ортчоз валэз чеберъян, валэз данъян, тӥни со бордын. Ортчозы отын мастер-классъёс, туж трос мастер-классъёс луозы по изготовлению подковы но, аукционъёс луозы, спортивной но площадкаос ужалозы, кылбур веранъя но площадкаос ужалозы. Та ужрадэз гуртысь вал вордон заводысь пудоосты возьматон вылысь радъяло. Отысь «Дружба» гурт возёсын 1983-тӥ арысен ини вал вордо. Соослэн ӟеч выжыем рысакъёссы но тяжеловозъёссы пӧртэм конкурсъёсын вормисьёс пӧлын. Празднике лыктэмъёс тодматскыны быгатозы абсолютной чемпионъёсын, соос вылын ворттылыны быгатозы. Выль но вуж сӥзёнъёс суредъёсын. Удмурт кун университетлэн возьматон залаз кузпалъёс Сергей Филиппов но Наталья Спасская иллюстрациосы пыр Библия шоры учконъёссэс возьмато. Вераны кулэ, Сергей Филиппов Ижкарын будэмын, 15 арлэсь кема ини Санкт-Петербургын улэ. Художественно-промышленной академиын дышетэ. Ӧнерезъя скульптор, тросгес гольык мугоръёсты быдэстэ. Соин ик графика амалэн быдэстэм ужъёсаз но вуж сӥзёнэн герӟаськем ӧжыт дӥськутэн мугоръёс. Кызьы шуэ ачиз адӟытонлэн авторез, суредъёсыз кӧсэсь-чурытэсь кадь. Сыӵеен со адӟе вуж сӥзёнэз, нош кузпалыз выль сӥзёнэн герӟаськем ужъёссэ возьматэ. Соос югытэсь яратонэн, шумпотонэн тырмемын. Кык пӧртэм палъёс. Та проектсэс кузпалъёс вазенгес кылдытӥзы. Та дырозь сое быдэстон бордын тыршизы. Ижкарын ӵектослэн нырысетӥ адӟытонэз усьтӥськиз. Таин туннэ понна ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.